21 района 32 пианино парнеленӗ Раҫҫейӗн промышленноҫпа суту-илӳ министерстви. Ҫӗнӗ ҫулта ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума хавхалантаракан сӑпрая хӑш-пӗр вырӑнта тӗрӗслеме те ӗлкӗрнӗ. Чӑваш Республикине илсе ҫитернӗ 32 пианинӑран пӗри Элӗкре вырнаҫнӑ. Мӗншӗн тесессӗн 53 ҫул каялла куҫса килнӗ Сӑр ӗлӗкхилле шӑнкӑр-шӑнкӑр илемлӗ кӗвӗ кӑлараймасть. Элӗкри ӳнер шкулне кулленех ҫул такӑрлатакансем ҫакна хӑнӑхса ҫитнӗ те хальччен асӑрхаманҫи тунӑ. Лайӑх вӗрентекен е лайӑх вӗренекен йывӑрлӑхсенче хӑрамасть тесе тӳрре тухнӑ. Ҫавӑнпа та фортепиано класне ҫӳрекен 20 ачашӑн ку парне кӗтмен тивлет пулса тӑнӑ. Пианино анчах килсен пӗтӗм ачасем алӑк уҫса веҫ пӑхатчӗҫ, мӗн килнӗ-ши тесе. Каран не трогать тесе пысӑк саспаллисемпе ҫыртӑмӑр настройщик килсе выличчен, потому что пӗлетпӗр, вӗсем килсе уҫса выляма пуҫласа кӗрсе каяҫҫӗ. Ачасем кӗтсе пурӑнчӗҫ настройщик килсе пианинопа выляма пуҫлассишӗн. Питӗр хулинчи аккорд калӑпланӑ фортепиано пускӑчӗсене пӳрнесем ачашшӑн перӗннипех чӑваш лирики чылай евӗкрех янӑрать. Унчченхи аран-аран сывлакан сӑпрайпа танлаштарсан чухласах кайман ҫын та ӑнланать, малашне черчен алӑллӑ ача-пӑчан асапланса вӗренмелле пулмӗ. Юлашки ҫул ҫӗнӗ фортепиано ҫак ҫӗнӗ инструмент илнӗ хыҫҫӑн ытларах хавхалануллӑрах кӑмӑлпа киле пуҫларӗ. Конкурссене хутшӑнма та кӑмӑлӗ ҫуралкалать юлашки вӑхӑтра. Килте те кӑмӑлпа вылять. Ҫӗнӗ варкӑш ҫӗнӗ хавхалану илсе килнӗ туспа пӳрне вӗҫҫӗн пуплеме халь ытларах та ача килме пултарать йӑл кулаҫҫӗ вӗрентекенсем. Кӳршӗри вӑтам шкултан тӑхтав вӑхӑтӗнчех чупса килекенсем те пур. Тен, кунти ҫӗнӗлӗх часах вӗсене те асамлӑ кӗвӗ тӗнчине илсе килӗ.